Nthawi ya nkhani. Ndipo China kuno ku Malawi, a Long Yu, watsutsa nkhawa zoti ngongole za dziko lake zikubweretsa mavuto aakulu azachuma m'mayiko amu Africa kusiyana ndi kubwezeretsa ndi kubweretsa ufulu pa zachuma komanso umoyo. Polankhula ndi Zodiak ku Lilongwe, a Long adanenetsa kuti mabungwe obwereketsa ndalama aku mayiko akumzambwe ku Ulaya ndi omwe abweretsa mavuto ambiri mu Africa. George Kalungwe ali ndi nkhani yonse. Dziko la Malawi padakali pano lili ndi ngongole yokwana 15 trillion kwacha ku mabungwe ndi mayiko akunja komanso ena a mdziko momuno. Mwa ndalama izi, 357 billion kwacha ndi ngongole ku dziko la China, ngakhale posachedwapa dziko la China linachotsa gawo lina lokwana 5.5 billion kwacha la ngongoleyi. Mchaka cha 2023, mayiko amu Africa anapereka ndalama zokwana 68.9 billion dollars ku ngongole, yomwe 12% yake, kapena kuti 8.27 billion dollars, inapita ku dziko la China. Kuchuluka kwa ndalama zimenezi, malinga ndi akatswiri, kukuyika mayiko amu Africa pa chipsinjo pa ntchito zachuma, kamba kuti gawo lambiri la ndalama zawo likuthera ku ngongole. Koma Ambassador Long wati dziko la China siloyenera kulidzudzula. If you look at the data, it is not China who is Mukaona momwe chiwerengero chilili, si dziko la China lomwe lili ndi ngongole zambiri ku Africa, ndi mabungwe akunja obwereketsa ndalama. Ife timapereka ngongole zathu ndi mfundo zooneka ndi zofewa, ndipo thandizo lathu lathandiza kukweza chuma ndi chitukuko m'Malawi. Ndikuganiza kuti maganizo amenewo ndi andale chabe. trap or something like that. Kumbali inayi, mchaka cha 2023, mayiko amu Africa anapereka pafupifupi 21 billion dollars ku ngongole ya bungwe la zachuma pa dziko lonse la IMF komanso banki ya mayiko onse, World Bank. Kuyerekeza ngongole za magawo awiriwa, malinga ndi katswiri wa zachuma a Edward Maswambeta, ndi chinthu chovuta kwa mayiko amu Africa. Tamva kuti China ndi mayiko ena atalephera kubweza ngongole, akumatenga ndithu zimene anamangira kapena zinthu za mtengo wapatali, ma natural resources muziko, ngati golide kapenanso mwina diamond amene. Mneneri mu unduna wa zachuma, a Williams Banda, wati Amalawi asade nkhawa kamba kuti ngongole zomwe dziko lino likutenga akuzigwiritsa ntchito moyenera. Malawi ikutukula dziko lake. Taona misewu yambiri ikumangidwa. Mwachitsanzo, taona M1 road, zomwe zikutsimikizira kuti Malawi ndiyokonzeka kuonetsetsa kuti ikutukula dziko lake komanso ikubweza ngongole zonse zomwe ili nazo. Pa msonkhano waposachedwapa wa bungwe la Westminster Foundation for Democracy ndi Network on Debt and Development, akatswiri anachenjeza kuti mayiko okwera kumene monga Malawi adzakhala pa chipsinjo chobweza ngongole mtsogolomu ngati sayendetsa bwino ntchito zawo zachuma. Malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine George Kalungwe. Mkazi wa yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Saulo Chilima, wapempha anthu kuti amuthandize kulimbikitsa ganizo lokhazikitsa kafukufuku wapadera pa ngozi ya ndege yomwe inapha Chilima ndi anthu ena. Amala a Mary Chilima, omwe alemba pa tsamba lawo la Facebook pokondwera tsiku lomwe anamanga ukwati pa 29 September, ati akufuna kumvetsetsa bwino zomwe zinachitika pakati pa masiku a 10 ndi 11 June chaka chino. Anthu ndi magulu ochuluka akupempha boma kuti likhazikitse bungwe lapadera, Commission of Inquiry mchingerezi, kuti lifufuze zomwe zimachitika m'maola oyandikira ngoziyi ndi pambuyo pake, powonjezera pakafukufuku yemwe akuchita akatswiri aku Germany. Towera Katswiri ali ndi nkhani yonse. Pomwe padutsa pafupifupi miyezi 4 kutsatira imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Saulos Chilima, komanso ena 8, pempho loti pakhale kafukufuku wapadera akupitirira. Pempho laposachedwa lachoka kwa a Mary Chilima, omwe apempha Amalawi kuti awathandize kulimbikitsa kuti pakhale kafukufuku wapaderayi pofuna kumvetsetsa zomwe zinachitika pa 10 komanso 11 June chaka chino. Katswiri pa nkhani za malamulo yemwe analinso oyimira milandu a Chilima, a Khumbo Soko, wapempha kuti pakhale kafukufuku wapadera komanso oyima payekha pofuna kuyankha mafunso omwe alipo okhudza ngoziyi komanso zomwe zinachitika kutsatira kwa ngoziyi. A Soko ati ndizodabwitsa kuti boma likuzengereza kuchita kafukufukuyi, ponena kuti ngati palibe chomwe boma likubisa, kafukufukuyi sakuyenera kuvuta. Iwo ananenanso kuti kafukufuku yemwe kampani wa German akuchita akhala okhudza kwambiri nkhani zakayendetsedwe kamakina, zomwe sizikuyankha mafunso omwe Amalawi ali nawo. Phungu wa Nyumba ya Malamulo, Sameer Suleman, wati boma lachotsa zomwe zinatsalira kutsatira ngozi ya ndegeyi kuChikangawa, ngakhale izi zikubwera pomwe anthu akufuna mayankho. Mwakachetechete. Apita akachotsapo ndege chija chifukwa chokuti tayamba kunena kuti apachitike kafukufuku wathu wakonkuno, timati commission of inquiry. Akachotsapo mwakachetechete basi, kukwirira kwirirapo, ndi zimene zachitika panopa. Ndiye tikudabwa kuti tsopano tizidikira ripoti yachani? Mwapanga kale chiganizo, mwachotsapo ndege, simunafuna kudikira kuti kafukufuku wina wa independent achitike basi. Pempho la Mary Chilima likutsatira pempho la Sean Chilima, yemwe ndi mwana wa yemwe anali mtsogoleri wakale wa dziko linoyi, amene wapempha zipani za ndale kuti zisiye kugwiritsa ntchito ngozi ya bambo ake ngati chida chochitira ndale. Boma lati likhale likuyika malo ofuna kukumbukira anthu omwe anamwalira pa ngoziyi kafukufuku wa kampani ya Germany akatha chaka cham'mawa. Aisha Mambo Adams abwenza ganizo losiya kukhala wapampando wa komiti yoyendetsa msonkhano waukulu wa chipani cha UDF. MCP akuti sipezekako tsopano. Nawo amambo. Ndizoonadi kuti maganizowo asintha, ndipo tikulankhulana pano ndili mu ofesi, ndipo ndine wokondwa kuti ndabwerera mu ofesi. Ndikutero kuti ndine wokondwa chifukwa chipani cha UDF ndimachikonda, komanso anthu amene anandiyika pa mpando anandikhulupirira ndikundidalira kuti ntchito imeneyi nditha kukwanitsa. Monga mukudziwa kuti masiku ochepa apitawo ndinapanga ndithu resign kuti ayi, sinditha kupitiriza ntchitoyi, pachifukwa chonena kuti tinapanga chiganizo. Of course, chiganizo chonse kalekale chimene takhala ife ngati chipani tikuyendera, kuti tikamapanga convention yathu tiziyitana zipani zonse za mdziko muno kubwera ku convention yathu. Komano zinapezeka kuti masupporters athu komanso Amalawi ena sanagwirizane nalo ganizoli kuti MCP ikhale nawo pa mndandanda wa zipani zobwera kuzakhala nafe pa msonkhano waukulu umenewu. Ngati mtsogoleri nayenera kuamvetsetsa bwinobwino kuti kodi anthu akuti chani, nanga ndi ochuluka bwanji anthu amene akuidandaula nkhani. Ndi naona kuti ndi anthu ankhaninkhani, masupporters athu ankhaninkhani amene samafuna nkomwe kuti MCP iyandikire ku msonkhanowo. Pachifukwa chimenecho naona kuti I think inali pampanipani, maganizo zoti ndingotola pasi udindo. Komano nditatero, chipani chinandiyitana, tinakhala pansi, tinakambirana ndipo tinagwirizana kuti MCP sikubwera, komanso ine ndibwerere pampando ngati nkhala pampando. Koma chipani cha MCP chati sichipezeka nawo ku msonkhano waukulu wa UDF, osati chifukwa UDF yasintha ganizo loyika MCP, loyitana MCP, koma chifukwa pali nkhawa ya ziwawa. Mkalata yomwe chipani cha MCP chatulutsa mmawa uno, mlembi wake a Richard Chimwendo Banda wati amvetsedwa kuti anthu ena akonza zosokoneza msonkhanowu. Imoni Piringo walemba ripoti ili kuchokera ku Machinga. Mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, MCP, a Richard Chimwendo Banda wati chipanichi chaganiza zosakapezeka nawo ku msonkhano waukulu wa chipani cha United Democratic Front, UDF, sabata ino mu mzinda wa Blantyre, ngakhale anachiyitana. Achimwendo Banda, omwe ayamikira chipani cha UDF poyitana chipani cholamulachi, ataganiza kusapita ku msonkhanowu kamba koti amvetsedwa kuti mbali zina zotsutsa zikukonza zochitira chipongwe komanso kusokoneza msonkhanowu posakondwa ndi kupezeka kwa MCP ku msonkhanowu. Iwo komabe afunira zabwino chipani cha UDF pomwe chikuchititsa msonkhano osankha adindo atsopano sabata ino. Pakanali pano, mlembi wa chipani cha UDF a Yusufu Mwawa wati alandira ganizoli ponena kuti likulumikizana ndi maganizo awo otsatira chipani chawo. Poona kuti pakhale chiyanjano chabwino, tikhale ndi msonkhano wabwino, tinaona kuti tikonze njira yakuti mwina iwo asabwere. Katswiri pa ndale Augustin Magolondo wati yankho la chipani cha Malawi Congress, MCP, pakuyitanidwa ku msonkhanowu lasonyeza kukhwima pa ndale komanso kugwirizana kwa zipanizi. Ndi maganizo amene a UDF achita, maka poona kuti kwa iwo pa nthawi inoyo chofunikira kwambiri nchiyani, chifukwa msonkhano ngati uwu ndi msonkhano wakuti kwakukulukulu ukukhudza mamembala awo a UDF amene oti afuna akasankha atsogoleri amene awo apita atsogolere chipani chokutsogoloko. Kuyitanidwa kwa chipani cha Malawi Congress, MCP, ku msonkhano waukulu wa chipani cha UDF kunadzetsa kusamvana mchipani cha UDF, pototsatira komanso akuluakulu ena amatsutsana ndi ganizoli, zomwe zinachititsa Aisha Mambo Adams kuti atule pansi udindo wawo pa mpando wa komiti yoyendetsa msonkhanowu, omwe tupano malipoti akuonetsa kuti abwereranso pa udindowu. M'malo mwa Zodiak kuno kumachinga, ndine Imon Piringu. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, ndipo mmawa uno muli ndine Robert Kaluwa. Tiye tionenso mitu ya nkhani. Akatswiri pa zachuma adzudzula mayiko osauka mu Africa omwe akuti akukangalika kubweza ngongole m'malo moyika ndalama zokwanira ku ntchito zachitukuko. Akatswiriwa pa zokambirana zomwe zachitika pa intaneti zomwe anakonza ndi abungwe la Westminster Foundation for Democracy, WFD, ndi Africa Forum and Network on Debt and Development ati ngongolezi zili ndi kuthekera kuwolowetsa pansi kwambiri miyoyo ya anthu mtsogolomo. Unduna wa zachuma komabe wati zomwe akatswiri ena anena sizikukhudza dziko lino. Franklin Mtambalika walemba ripotili. Akatswiri azachumawa ati ngakhale maiko osaukawa akuyesetsa kuchita zokambirana ndi maiko komanso mabungwe obwereketsa ndalama kuti awakhululukire kapena kuonjezera nthawi yobwezera ngongole zawo, zinthu zawathinabe. Dziko la Malawi, lomwe ngongole zake za mdziko muno komanso kunja zadutsa 15 trillion kwacha, silidasiyidwe pa nkhaniyi kamba kuti nalo lakhala ndipo likuchitabe zokambirana ndi mabungwe komanso maiko pa ngongole zake. Katswiri wa zachuma a Edward Maswambeta wati anthu avale zilimbe chifukwa cha mfundo za mabungwe monga International Monetary Fund, IMF, ndi World Bank, kamba kuti nthambi zoyima pa zokha zikhala zopanda chuma chifukwa choti boma labwereka. Anthu ochita malonda mdziko muno, ndalama zimene angakhale nazo nzocheperako chifukwa ndalama zambiri zili ndi boma, zimene zikuyika pa chiopsezo mabizinesi ngakhale ang'onoang'ono, chifukwa chiwongoladzanja ku banki chikuyenera kukhala chokwirirapo. Komanso mwina zimene zika pa chiopsezo kukwera mtengo kwa katundu, ndi kuti ngati ziko kuti titukuke kukhala kuvutirako chifukwa cha ngongole za mtundu ngati umenewu. Koma ofalitsa nkhani mu unduna wa zachuma a Williams Banda wati anthu asatutumuke ndi nkhaniyi kamba kuti ngakhale boma likubweza ngongole zake, silinatayirire pa ntchito zachitukuko. Malawi ikutukula dziko lake. Taona misewu yambiri ikumangidwa. Mwachitsanzo taona M1 Road, zomwe zikutsimikizira kuti Malawi ndiyokonzeka kuonetsetsa kuti ikutukula dziko lake komanso ikubweza ngongole zonse zomwe ili nazo. Mwina kwa maiko ena zitha kukhala kunzono, komano kwa Malawi tonse titha kuchita umboni kuti kuli zitukuko zosiyanasiyana. Pa zokambiranazi, akatswiriwa ati pomwe mayiko akuvutika ndi kubweza ngongolezi, zomwe agwirizana zithandiza kuti mayiko apeze njira zothetsera mavuto azachuma omwe akukumana nawo. Munkhani za masewero, banki ya Standard ndi ofesi ya bungwe la United Nations mdziko lino dzulo achititsa mwambo wa masewero osiyanasiyana pakati pa kugwira ntchito awo mu mzinda wa Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi ya zamalonda ku Standard Bank, Amaraya Mazaza, wati masewerowa amalimbikitsa chimvano chimene pakati pa banki ndi bungwe la UN pogwira ntchito limodzi m'magawo osiyanasiyana monga kulimbana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Mkulu woyendetsa ntchito za ofesi ya bungwe la UN mdziko lino, Rebecca Addo-Dontoh, anati nkofunika kuti papezeke njira zothandiza dziko lino kudziteteza ku mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Ndi nkhani imeneyi tafika kumapeto. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again.